Genesis hte, Chyum laika bu jaw na, jaw hpa grai grai chyeju wa, ndai laika bu gaw ngai na, tsawra dik laika bu rai ye, ndai gaw Karai Kasang na ga rai ndai. Ndai n-gun jaw ga hku yin a, ramma ni yawng Chyum laika, dai Genesis kaw na Revelation du hkra, hti na mi grai hkyak ai. Anhte na asak gaw, Karai Kasang na laika, Karai Kasang na ga nga ndai langai sha nga. Ndai Genesis gaw kadai ga la ai chye? Mawshe ga la ai, Genesis gaw Mawshe ga la ai. Mawshe galoi ga la ai nga gaw, shaning 3000 nga sa, 4000 lang rai shaloi ga la ai. Yesu anhte na si ya gaw, galoi si ya ai, shaning 2000 lam rai sa ye. Dai Genesis ga la hte Yesu si ai hkying gaw, 1500, 2000 n mai bang ai. Jak la bang ai shaloi anhte ni shut wa ai. Dai majaw, anhte na ramma ni anhte yawng grai hkyak ai, ndai Karai Kasang na ga hpe hti ai shaloi, atsam lam madat madu grai hkyak ai. Ewa gaw shi gara kaw shut ai nga, Karai Kasang tsun ai hkum sha, shi gaw sha a n-ga, hkra ma hkum hkra dat, Karai Kasang dai kalang ma n tsun ai. Dai rai nna, lapu gaw, nan kaja wa n si na myit dai. Kaning rai nme law, dai hta na sha ai nhtoi hta e, nan a myit hpaw nna kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na ra ai majaw, Karai Kasang hte maren nan tai na marin dai law gaw, Karai Kasang chye nga ai, ngu nna dai numsha hpe tsun wu ai. Hpun dai gaw, sha na matu mai kaja nga ai mung, myit a matu yu chyai ai mung, hpaji lu la na. Ndai nna ni shut ai gaw, hpa de shut ai, myi hte shut ai yaw. Anhte ni ndai na, anhte na asak kama yu, myi hte shawng shut ai, anhte ni galoi shu myi hte shawng shut ai. Myi gaw, dai Yesu tsun ai, "The eye is the light of the body." Ndai myi hte shut ai gaw, ndai Chyum laika gaw tsun ai, Yoba ma myi hte shawng shut ai. Shi Sodom hte Gomora hpe yu yang, myi kaw yu shaloi, myi hte shawng shut ai shi gaw. Rai nna, Samsun ma myi hte shawng shut ai. Shi na myi n nga shaloi, shi na sight gaw Karai Kasang kaw bai lawm wa ai. Dai majaw, anhte na myi gaw grai ahkyak ai. Anhte ni gara kaw yu ai. Anhte na myit masin gara re nga, dai gaw grai ahkyak ai. Myi hte yu na, mu ai nga na, anhte ni tam sha ai, tam galaw ai. Dai gaw anhte na matu, Karai Kasang na ra ai hte n re ai. Karai Kasang na ra ai hte, dai hku, hta ai gaw, shai ai gaw. Rai nna, grau hkyak gaw, shanhte ni gaw, shanhte na shanhte ni, ndai mamut ngai hti shangun e, grai myit n pyaw, hpa rai na myit n pyaw i nga gaw, disobedience from God separates us from God. I, Karai Kasang hpe, anhte ni Karai Kasang na ga madat ai shaloi, Karai Kasang hte tsam na wa ai. Dai majaw ngai ndai mamut madat shangun, grai myit n pyaw i. Anhte na asak ma myit pyaw, gade ram anhte ni Karai Kasang hte tsam taw ai. Karai Kasang na ga madat ai majaw, anhte ni Karai Kasang hte gade ram tsam taw ai.